Mine, búgin 15-oktyabr, Xalıqara awıl hayalları kúni múnásibeti menen barlıq hayal-qızlarımızdı shın kewlimnen qutlıqlayman. Usı bayram múnásibeti menen, mine, biziń filialımızda da bir qatar hayal-qızlardı Veterinariya hám sharwashılıqtı rawajlandırıw komiteti tárepinen sawǵalar hám húrmet jarlıqları menen sıylıqlap atırǵan eken. Ózim shın kewlimnen minnetdarshılıq bildiremen. Usı qatarda Prezidentimiz awıl hayallarınıń barlıq miynetlerin, olardıń islep atırǵan jetiskenliklerin inabatqa alǵan halda búgingi kúndi bayram retinde belgilep atırǵan eken. Sol qatarda hámme awıl hayalların, sol qatarda qala hayalların da shın kewlimnen qutlıqlap qalaman. Sebebi hayal adamnıń kewli názik. Az ǵana itibardıń ózi sol hayal adamnıń kewlin tawday kóterip, islegen miynetińniń jemisin úlken dárejede kóriw hár bir hayal ushın úlken baxıt dep oylayman. Sol qatarda hámmeni qutlıqlap qalaman, usınday bayramǵa hámme awızbirshilikte jetisiwdi tilep qalaman. Usı basshılarımızǵa minnetdarshılıq bildiremen, qızlarımızǵa awızbirshilik tileymen hám de usınday bayramda birgelikte júriwdi hámmege tilep qalaman.